tutti con me sono visto vai tu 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 vai pinu vai pinu vai pinu vai pinu fanno vedere come si corre attento non mancava uno stasera massaggiando mi sento no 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 va il più ragazzo pala mai ehi oh oppala mille d'attività mi o fatelo voi occhio me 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 vai pinuccio verio sta partendo me fallo tu fallo tu guarda sta facendo il pinuccio come sta toccando a terra attenzione l'equilibrio oh